Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 24 tarík Septembor 2025, buidbaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Mondu elahat asé dé Rohingyar gíra tuli félaibolla hókum zari goijjé Mog bagiye. Arkanot malfottor foóñsai dé dendilla tin zonoré dóijje Bangladecór hókumote. ARSA torfóttun kobza goijjíl dé gáñthire wafes Mog bagiye loiyé hoi elan Mogor midiyar. Bormar decór Sagaing Daingot hámla NUG PDF. Mog bagiye dóri laikkíl dendilla militeri foribaroré diyé eri hoiyé Mogor midiyattún. Folostinore kanuni dec hísafe mani loibolla bóliyore hoiyé duniyar zimmadar ókkole. Hóboror tofsil. Arkan raijjo Mondu cóorot asé dé Rohingyar farar gór ókkolor gíra ókkolore tuli félaibolla bóliyore Mog bagir torfóttun hókum zari goijjé dé yiánoré Mondu Daily News hóboror máze lekí aiccé dé yó asé. Septemboror 23 tarík binna thaimor máze uzor di diyóre fara fara zai Mog bagiye hókum zari goijjé dé yiánoré yó hóbor ókkolot lekí aiccé dé yó asé. Hókum zari goijjé dé cúde Rohingya koumoré ar oinno koumoré Mog bagir torfóttun góror gíra ókkolore tulíbolla hókum zari nógoré. Arkanot asé dé Rohingyare aij foijjonto Mog bagi ókkole forok ókkol gorí aiyér dé íbar máze Islam dormo manoiya Rohingya musolmanor maiyafuaindor ijjotor uore foijjonto kélaiyóre aiyér dé yiánoré yó hóbor ókkolot lekí aiyér dé yó asé. Ehónor thaimot góror gíra ókkol tuli féladde óile sur ókkol dinottú dine baribó dé yiánoré yó báfa sinta gorí ókkolor torfóttun elan ókkol gorí aiyér dé yó asé. Ehónor thaimor máze rait biyale manúic ókkole zodi neli nofaredde óile sur ókkol dinottú dine bariyóre cómbot ókkolore suri gorí loi zaibó dé yiánoré yó elan ókkol gorí aiyér dé yó asé. Mondu cóoror uttore asé dé Cólaka bazaror diyan duanor máze yó accíl dé cis bísore suri gorí raitor thaimor máze nigiyói dendilla wakiya ekkán óiye dé yiánoré yó elan ókkol gorí aiyér dé yó asé. ARSA r lorasora beca beci óiyore aiyér dé yiánolla bóliyore Rohingyar gór ókkolor gíra ókkolore tuli félaibolla bóli hókum zari gorér dendilla hóbor ókkol neliyóre aiyér. Yián óiye dé Mondu Daily News report. Bangladecór zobinor bútottun Arkanor raijjor máze sur goríyore cis bis ókkol foóñsai dedde endilla tin zonoré Bangladecór hókumote dóijje dé yiánoré Septemboror 21 taríkor hálotor máze Bangladecór BGB r torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Bangladecór címa faraiyóre WY ókkol gola Arkan raijjor máze ar motta Bangladecóttun malfottor cis bis ókkol lizadde endilla tin zonoré dóijje dé yiánoré yó elan gorí aiccé dé yiánot dó no ekkánor máze 83 bossá címot, 85 bossá fañs, 340 litar tel de yiánoré yó elan gorí aiccé dé yiánot dó fúañti no ekkán cóo tin zonoré malfottor loi dóijje dé yiánoré yó elan goríyore aiccé. Yián óiye dé Bangladesh Western News report. Arkan raijjot Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje dé dhái ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA Al Yakinor torfóttun Mondu cóoror uttoror gáñthi ekkánoré kobza goijjé dé yiánoré wafes Mog bagiye loi félaiyé en hoiyóre Mogor midiya ókkolottún lekí aiyér dé yó asé. Ehónor thaimor máze Arkan raijjot beca beci larái ókkol óiyore aiyér dé yiánolla bóliyore Mog bagi ókkol címar hañsat beca beci óiyore aiyér dé yiánoré yó elan goijjé. ARSA r torfóttun aij foijjonto Mog bagiye wafes gáñthi loiyé dé yiánoré elan gorí aiccé dé nái. Yián óiye dé DMG report. Bormar decór Sagaing Daing hoóde yíanot asé dé Keu cóoror máze 23 tarík Septembor 2025 hálotor máze NUG r PDF loiyóre militari loiyóre hámla ókkol ói aiccé dé íbar máze militari sáidottún becá beci moot óiye dé yíanot dó ar becá gáil óiye dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanot dó aró becá beci hás átiyar ókkol kobza gorí faijjé dé yíanoré yó PDF or torfóttun elan ókkol gorí aiyér dé yó asé. Bormár decót dinottú dine larái ókkol becá-becí óiyoré aiyér dé yiánoré yó NUG r PDF or torfóttun elan ókkol gorí aiyér dé yó asé. Yián óiye dé Rinzara report. Arkan raijjot Tendoi cóorot dó Gua cóororé Mog bagir torfóttun kobza gorí baade becá-becí militari dó foribar ókkol Mog bagir hañsé zai salenthar loiyé dé endilla 70 zonoré Mog bagiye wafes eri diyé dé yiánoré Nirinzara hóboror máze lekí aiyér dé yó asé. Ehónor thaimor máze Mog bagi ókkolor torfóttun Tendoi cóorot dó Gua cóoror máze hókumot gorí aiyér dé yiánoré yó decítta ókkolor torfóttun elan gorí aiyér dé yiánot dó salenthar ói aiccé dé ítararé becá-becí thiañ ókkoló modot goijjé en hoiyóre yó lekíyoré aiccé. Yián óiye dé Nirinzara report. Fura duniyair máze Folostinor mamala yián dinottú dine dhoóñr ói aiyér dé yiánolla bóliyoré duniyair boro boro zimmadar ókkolé miliyóre uggúa 22 tarikor hálotor máze mocra gorí aiccé dé yiánoré elan gorí aiccé dé yó asé. Folostinot dó Israelor bútore maramari ókkol ói aiyér dé íbar máze Folostinor zobinor uore becá-becí luksán ókkol óiyoré aiyér dé yiánolla cántir torof loi duniyair decóre milai diyoré Folostinoré kanuni dec hísafe mani loibolla bóliyoré boiçók íba óiye dé yiánoré yó elan gorí aiccé dé yó asé. Fransor zimmadar dó Saudi Arabiyar zimmadar ókkoló miliyóre mocra gorí aiccé dé yiánoré yó elan gorí aiccé dé yó asé. Boro boro decór zimmadar ókkoló boiçók íbar máze cámil óiyoré mocra goijjé dé íbar máze boro boro bout dec ókkolé Folostinor uzu tíyaiyóre báfa sinta gorí aiccé dé yiánoré yó elan goijjé. Yián óiye dé Loncoye Konsi report. ARC News ore soya, funoya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.